Koʻu inoa piha, Larry Lindsay Kimura. ʻAʻohe oʻu inoa Hawaiʻi. Mākou a pau, ʻehā mākou nā keiki. Uh, no Waimea, Kohala, Maui. Nui ka poʻe haole e hele i Waimea, ʻaʻole maopopo no ke aha. Makemake i ka huʻihuʻi a he aha lā ke kumu. A hali ʻia, lawe ʻia nā poʻe pio i Nūhōlani, ʻeā, i ka holo ʻana o ka moku kū i Hawaiʻi, lele mahuka kēia kanaka, kēia ʻohana Purdy, a pēlā i puka ai ka, ka ʻohana Purdy. Oh, yeah, no ka mea, koʻu kupuna kāne male i koʻu kupuna wahine, he Purdy ʻo ia. No laila, ka Lindsay me ka Purdy, auē, nui loa ka ʻohana. oh, hoihoi. No laila, makahiki ʻehia ʻoe i lilo ai i kumu ma, ma Mānoa? ʻAe, kēlā makahiki i puka ai mai ke koa mai, 70 kūmākahi. 70 kūmākahi. A hiki i kēia lā. A hiki i kēia lā. Mahalo, Larry. Mahalo nui iā ʻoe. Mahalo. Um, nui ka leʻaleʻa, ʻeā. Pono e hōʻike a Nui ka leʻaleʻa. ʻAʻole nui loa ka manawa, akā nui ka leʻaleʻa, nui ka hoihoi, nui ke aʻo.